Pamiarsa, nganutin pawarah pemerintah antuk ngwatesin krama sane jagi nglaksanayang penyeberangan ring kawentenan pelabuhan ring Bali, janten ngawinang penumpang sayan nedunang. Puniki kawentenan Pelabuhan Padang Bai, Karangasem, nenten sakadi sarainannyane, Pelabuhan Padang Bai kapanggih sepi saking penumpang, taler wantah wenten truk logistik sane jagi nyebrang nuju Lombok. Sakadi nganutin pawarah pemerintah antuk ngwatesin penyeberangan saking Bali nuju Lombok. Tiosan punika, kawentenan boat sane sarainanipun kakosekin para wisatawan sane jagi malancaran ka Lombok rauh mangkin nenten mamargi. Sajeroning limaknyane COVID-19, janten daat mawasana majeng kauripan krama, napi malih mangkin sampun nenten kadadosang antuk malancaran tur mapupul. Kawentenan punika taler kapanggih ring Pelabuhan Tribuana, Kusamba, Klungkung, antuk sepinyane penumpang. Kapanggih wantah makatah boat sane sayaga antuk nyebrang nuju Nusa Penida. Andika, Bali TV.